你不就你一个人吗？又出镜又拍的。把礼券虚的钱。没什么意思啊。啊？就挺一般。没呢，你可要用一年呢。 Жаңа көшіп шықтық біз өзінен енді мына ағдаланың андағы немесіне барып қонамыз Луконой деген жеріне. Содан енді ары қарай ертең көш аламыз ба көш алмаймыз оны енді жер шала көреміз енді оны. Бүгін мына қазақшылап айтқанда күн мен түн теңелген біздің мына наурыз көжеміз осы мына ескі жылды есіркесін жаңа жыл жарылқасын деп бұрын кішкене жайрақ көшетінбіз.